Praise the Lord. Praise the Lord. Tau whawhita whamalo ki o tua, ko hi koe pongpong lerei, pongpong I whakakolo au tau mao koe fofua sāpate ia e mahina o Sanuari. Reo ngau lahe iai e nihuk te keike nau whoki mai me ngahi hortei, pia koe nihuk keike lava mai pongpongi ni kau mau inga ke te tau tolu, ke tau whakamahu I ngai, koe whakailo ngai e ni o kamataanga o tau, pia keike ngatai koe sāpate mahu inga ni koe fofua sakalameni, koe fofua whaueni, ho whaunga ho COVID-19 te who'ou pe moe otua. Praise the Lord. Pia koe ke whia mau ia ke whakatatau ki hanga ho whakaukau, pia koe ke whia mau ia ke whakatatau ki hanga ho palani. O whia mau ia ke ta haua ki taua mo ta whotu utu o mai ia ki hono tōku mawhi. Kene whai ia ne whotu utu ke te taua, he koe lerei taha i ki he ta mo ui, o ki hono awhini maa. Whawhia te ngō tama eikti koni ke na ununu mai pungpungini. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Ko whau ka mai ke te tau tōli whawhola ke hoko ia koe whai mea whaloto lahi pe heke heknaki ke te taua whamiri mo kainga I he pongpongini. Peo tō mai mi he toi koe a sere mai a, tō ko fuma taha e wahe. Hallelujah. Pes koe ano tōlu taha ki he tōlu whaa. O whambe ke ulau ega tik tau tolu he pungpungini. Sere maia, o tolu ngu fuma taha, vese hono tolu taha, ki vese hono tolu ngu fuma wha. Ai au pēnu whare. Au pehe si hova, wakai, e hoko mai a ngahi aho, te whai ai fuakawa who'ou. Moe whare o Isleri, pia moe whare o Siuta. O I kaita tau moe fuakawa, aia ne whai moe nau ngahi tamai. I e aho koia, nā ku puke ai o nau nima ke tataki a ki nau tolu me he whanua ko ispite. A ia koe fuakawa a aku, na nau mau I. Ka auku pehe e sihova, te uhange koe unoho ke te ki nau tolu. He koeni ai fuakawa a ia te uwhai mo whare o Isleri. O ka hirianga e ngahi aho koia, o pehe e sihova te ai e ku whono ki ho nau loto. Pe te utohi I ho nau lau maarie. Pe te hoko ko ho nau otua, pe ai hoko a ki nau tolu ko hoku kakai. Pe I kai te nau takitaha ako ki hono kaunga api, mo takitaha ki hono kainga, o pehe ke ilo e sihova, he te nau ilo kotoa pe au. Me he iki o au ki he lalahi e te ki nau tolu, o pehe e sihova, he teu whamore more e nau hia, pe I kai teu toi manatu ki e nau angahala. Pompole rein ke te taua, ke ta hawa ke sayone o tuata whailo ngai e mo oni koe ni kai ngā lotu, koe pongpongi whaoweni. Pea whama o toki he ta mo ui he pongpongini, koe fua asine fo irea koe ni COVID-19 te whaou. Ai o kulawe ke e sisu, hine tawhaki koe katak taofia ke whanau koe ni ke olonga. I e tuonga koe o nau iai, koe ne to e sisu e ipua ne pehe, ko hoku si ko hoku toto oin, ko hoku tata oin, pia kaiki ngata whuki ai, pia ko hoku sino oin. O neo mai ke te taua ke ta mahino e tuunga koe ni, koe COVID-19 te who'ou, o ku mahino rewa wiai e COVID-19 na mau I. Ino toi wharea taha ke mahino ke te taua, ne iai e ta tō nou, ne iai e whehalaki he ta tauhi, ho ta wahanga tae mo otua. Ka koe uhi ko hono uho, pe ko hono mafu te fua, ke ofeina pe e ta moui, ne makatuunga ai, e ne hifo ia hoko tangata, o pe kia I he kolosi, ka malawa I ke mao e whainga maari e fuau koe o kuta ia he pongpongini. Praise the Lord. Praise the Lord. Pe o ke heni he pongpong koe ni, te utalatu ke te koe, ne kei whatu pake, o kuiai e palani me fotu utu hahawa o tua ki te koe, I he pongpong koe ni. Kei ka hao wau e ni ha siasi, pe ka whunga waka. Kei ka hao wau e ni ha whahinga, pe ka matakari. E o wau e ni a ki nau tolu kotoa pe. O nau whiri, ke nau tari e COVID-19 te whaou me otua. O ka COVID-19 te whaou kua he keike kei whai peia o tatau, ko o poto I hono ako, ai whekau e hongo fulu.
Peko poto he anga ngai lotu. Peko toto onga tauhi ngai whatongia whakasiasi. Ka pehema e Sihova. Te utohia I ho lau maari e. Te pehe sisu. Mou tautou whai eni. Ka o whatever pe. Ke utoi haere mai. Ka koe mea maho inga ke te tau ahe pongpongini. Tangata eiki whine eiki, talamau ma whine mui. It's the significance of the new covenant. Koe mahu inga pe o kovi nani te whaou ia, o ka pau o huiai e tukunga loto ia te koe, ke whai ha whaunga whaou. O ka pau na ke lere mai he wafi ngo full maa wa. Mo kei tatau pe ke mao pe I pu, pe ke mao pe mo maa, kei keiki iai ha mo oni I ho loto o ia, iai e whaunga whaou, ma kovi nani te whaou, mo otua. Ka mata anga ni wafi ngo full maa tolu. Tuku ke iai e whakaliriu me whakawhetongi I ho loto. Kele pongpongini ka inga, tongia e kia whawhola gani o lau maari e. Pero ne o mai e kawenga mamafa ke te taua. Kele a honi, kai kei aonga. Ai o mai peki saione mo foki, o mai peki saione mo foki. Koe ahoni, tu ke hoko. Iai kovinani te fōu, iai e whakaliriu. Iai e whakawhetongi o ku mo oni. Iai e au sia fōu I loto I te koe. Ko hipe koe ha, ko o iloi. Koe otua ala ofa. Ne kei whainga taa ki te ia. Kene hou hau. Kene whaau hai whahinga o Isleri. E ko hiko nau mau I e kovinani te pia mo ia. A ka pau e whakahoko ha tūtūni pehe e more me ia te ia. Hono huafa ko o tua ofa. O mahino mai ke te tau, ko ne ofe ina ki taua. E whakakaukaua, neonga ta mau I. Neonga ko ta tono no, neonga ko whihala aki ta tau hiva. E pehe o tua, te uhifo a o tangata. Te whakakakato. Ke hifo mai o kei ki toi ke hekehe pe mo koe moau. Ongo ta tau pe mo koe moau. Au ki tunga ahoni ka inga loto. O ofa mai ko si sukalai sike te koe. Kei ki matunga ku whai ko hike pehe ki sio ko hafa inga tukunga. Ko hamena ke fōu mai te utatu ke te koe. Koe pongpongi fo o weni. Wa mea pe pe mai fola ke te tau tolu ki tau mahi no I moni ko ni o ku malava he o tua pe ko mafte fua ia o tua ke foki mai o fai ha kovinani te fo pe mo ia. Praise the Lord. The tau people have from waka o ke iai. The tau people have au sia ku ke iai ko e pongi le rein ke te tau. E ta fai ai ono fina ngalo. E guha e guofi be go vave ke ni toi ha ere mai. In the Mahaki, the Mohipongini. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Glory be to God. Blessed Lord, blessed Lord, blessed Lord. Jesus. Hallelujah. Oh Lord, hallelujah, hallelujah. Glory be to God. Glory be to God. Kobe kuikuye fofonga kotopet. Hallelujah. E tamai, mo whamalo, mo whawheta I kia Fiona. Ko iko hokei tokanga e kina ki mautolu heiki. Ko iko hokei ofeina ki mautolu. Mo wak mai ke ulak sapate o tau ko ni sisu. Mo ilo I whawapau ugui ai ho fotu utu mo palani. Mo hau ki ho te pire. Hallelujah. Kuna ki fola mai ke te mautolu ki mautoutou whai eni. Ko whakamanatu. I he mahino ko ki mautolu. Whanau mo ui ngā. Whahinga o tangata. Ilo I whakapau mau hengo fua. Ka e pongpongini, mau toa whainga maari o pongpongini. Ke mau whaunga e kovinani te whaupe mo ia Fiona. Mo hanga ki ho lau maari. E whai tāpu kina te pire o mo hei pongpongini. Si tō taha o tō pe sai one. Hallelujah. Hallelujah. Whai tāpu kina. Tō taha ko tō pe. It's a new day, a new beginning. In a new season to rejoice. Hallelujah. To make right what is wrong. Hallelujah. To come back to the Father.
Hallelujah. Today is our wonderful opportunity. Hallelujah. It's not by accident that we're here, but He has His divine will for us. Hallelujah. And He has a wonderful plan for us. Hallelujah. In Jesus' name. Hallelujah. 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 Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Puke peia. Te tau mau whakataha te no whahoka te taimi tau mau whakataha ai. Lo toka peho puke ia whakakaukau ki ho mo'i. Whakakaukau ki ho alunga. Whakakaukau ki he anga ho fau mai ho mo'i. Te utalatu kia te koe e mahino peia kia te koe. Koe otua o kune kei turi mui peia te koe. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Jesus, hallelujah. Oh Lord, hallelujah. Oh Lord, cover me. Cover me. Extend the border of thy mantle over me. Hallelujah. Because thou my nearest kinsman, cover me, Lord, cover me, Lord, cover me. Hallelujah. O malava hono tataaya. Ufi, ufia. Ufi, ufia. E o tua. Ufi, ufia. Hanga ke pe o loto. Malava he tata. Kovinani te fōu o te fōu e hau. Ki o tāta. Neli lingi pe maaku. Ufi, ufia. E o tua. Ufi, ufia. Whawheto tātou peke ki mea ke ki o longa. Aki o tāta. Neli lingi pe maaku. Ufi, ufia. E o tua. Ufi, ufia. Hallelujah. Hallelujah. Toki lau se koni. Hallelujah. Whainga maari e koni. Hanga ke o loto, o lau maari e ke o tua. Hallelujah. Ki whaamu ke ala mai no lau maari o whai e whafo au ko ia. Kene tongia, hallelujah. Kovinani te wha au ko ia ki ho loto i he pongini. Te datu kia te koe umalawa ia. Hanga pe kia te ia. Hallelujah. Kore wha more more vete hong halahi hono ao. Hallelujah. Whakaton tonu mea whi mau ke whakaton tonu. Ki mua ia ke ta maua i pu.
Peta ma'o mo mahe pongpongini. Hallelujah. To'o ki lau sekoni ko ia. Hallelujah. Blessed Lord, hallelujah. Hallelujah. Oh Lord, hallelujah. Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord, for your blood. Jesus. Jesus. Hallelujah. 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 Oh Lord, ore ta mawhakataha ma, e taipe o sino, tau eiko si sukalaisi. Hallelujah. Ma ue whawhata mai, alo me lau maari mani oni. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Ta mawhakataha. Ipo e kovinani te whaou ko ia. Kono tataane tafe. Whataipe ke ta mo uia i pe fufulo e tanga hala. Ta mawhakataha e whawhata mai, alo pe ke lau maari mani oni. Hallelujah, hallelujah. Jesus, hallelujah. Hui ka whamalo kia te ia, hallelujah. Malo eki koe au whaou koe ne umau iai. Malo eki koe kamata whaou o mau mau i o tata. Malo eki koe whamaa e mau anga halasis. Malo eki koe whatonton koe ke ofeina e mau moui. Hallelujah, hallelujah. Blessed Lord, blessed Lord. Malo eki, o te fua malongo tuko whamalo. Whawheta, hallelujah, hallelujah. Jesus, Holy Spirit. Jesus, hallelujah, hallelujah. Malo eki, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Holy Spirit, Holy Spirit, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Blessed Lord, blessed Lord. Blessed Lord, blessed Lord. Hallelujah. Jesus, hallelujah, hallelujah. Glory, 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 glory. Jesus, malo eki, malo eki, malo eki. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Lord.
Jesus, hallelujah, hallelujah. Oh Lord, hallelujah, hallelujah. Malo eki. Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tonga ununa te ngotiko ni e pongpongini, hallelujah. Tanaki mai kahipu, hallelujah, Jesus. Glory be to God, hallelujah, hallelujah. Blessed Lord, blessed Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Glory be to God. Hallelujah, Lord. Jesus, hallelujah. Jesus, hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Oh, Lord Jesus. Lord Jesus. Maloiki. Maloiki. Oh, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Oh, Lord. Hallelujah. Blessed Lord. Blessed Lord. Jesus. F. Jesus. Hallelujah. Blessed Jesus. Glory be to God. Na aku mate kaku omo malo eiki o fa na aku kui kaku o malo eiki o fa na aku noa na aku noa kaku o leha malo eiki o fa eiki go sipia na emole na aku he o mama o mea te koe kaku oke whakamohui o kulau malie malo o fa
Kuokoloa ia. Hallelujah. Makatako me whakilalo. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Kaya te whamu te whaloloa. Tō whainga maari e koe ni. Hoa tanga teik presteni. Whai whikau mere. No mai wholofola me te tau tōlu. E pōpō koe ni. Koe tau whakapaspasi. Hallelujah. Whanglangi e tau eki. Glory be to God. Amen. Hallelujah. Whawhetai siso. E tamai o ku mau whangātu. I he taa mā oni. Ko toki osi e mau whamanatua. Pe aku malu. Pe a mau e mau tui ki e te koe. Sisu koe mau ilo pau. Oku kei tafe mai. Ai taa mā oni na riringe funga kolosi. Pe au kei tatau pe hono mālohi. Pe au kei tatau pe hono iwi whakamaa. O malawa ke mau whakatau wholofola i kia te koe. Tau pe kina ho koloa. He koe koloa ta e whaahakure. Koe koloa e ke maulawa veteki, whakaeki mau tolu. Mau fie mau pe ho lau maari e maa oni. Tanu ki lalo ho kaunanga e poto e tangata, he koe vare ia ki ho o afiona. Ka ke wholofola pe koe i ho wholofola. Ko hike langi ia pe ho huafa. Ia si sukalaisi pe ko alo, ka ko ho mau whakamo oi. Amen. Lahi whau e tāpu aki kua whakakoloa aki ki tau tolu e he otua. I he ku whoki mai koia mei tonga na e whepaki o ku sino mo e whaingata ia lahi. Pea ko ilo whakapapau ko hoku ngāo hi pe ia. Ki mui koia ke o vahe wholofola ko fia ke u tatari fia filisi ka uma foke fae ko ia marini molanga ola mo ki family ko eni o ku kau i he kulupu ko ia mo ui fo o akalaisi. Amen. I o tala. O ku fia hoku loto ke wakai ke te ki mo tolo e pongpongini o ku mo fili i ho mo mau e tau ataina ke mo unu mai ke tau kaunga whiohi whakataha i he saione o tua he urak sāpate o i wā whetaha tolu. Ko tui whakapapau ko ki tau tolu ko toa pē nā tau whanonga atu ki tonga I can't explain. My life is full of joy. Overflow. Kai ke umalawa ke uhanga tānaki. Ai koloa, moe koloa, koloa he devotion, koloa he ako, koloa he malanga, me he tū site, po whakawa, pule lulu aho po uri, tua pule lulu aho po uri, whalaite aho po uri, toko naki e whakataha, pong sāpate, moe po sāpate, pea peheke aho monite. Hallelujah. Whanu mahuohua. Koloa ia e kumoui. Topula kina ai tangata fufu hoku lau maari e. Pe au alu me he nau ki he nau. Press on. Ma whao atu. Kakapa atu. Au atu. Pe a koe taha pani ai otua. Nane ve teke. Fola koe ni. Filipai vahe tolu vesta tolu. Kieta whākoe, paresteno Australia. Ai koloa na ne lave ki ai. Live
your past. Tukuange ane afi. Amen. Mo uipe for today. And then press on for the future. I love it. Blessed your America. Set your heart to honor God. Kai koe ku hau ki saione ni ke umalang. Pe koe ku alu ki he lotu ke whakaha ko haiau. Koe ku alu ke whakahiki a Sihova koe otua. Set your heart to honor God. Uruak tivo usini oi. Whaiwhekau I tonga koe. Whaiwhekau pure o vavau. Mahu inga e whai totonu. Ko ho whai totonu e ki mea si I. Tene ave koe ki he mea lahi. Hallelujah. Koloa ke koloa. Pea pongi pongi sāpate. Pea omi e whekau a Sihova. Maha a tatau anga waine. Male fie fia. Koe anu hinga. Whakaholo mui e kakai ai otua. Hanga e Sihova. Tata punie u matapa. Kai tuku ke ha. Ke nau foki. Tangi kalanga. Seek the face of God. Humble before the Lord. And then the revival comes. Otua lelei. Otua alo ofa. Mea kotoa pe ku tau fowai. Siasi, there is a purpose. There is a reason. O kai koe otua ia kune ai noa ia hame. No. Koe otua ia. O ku ma oni. Pe o ku mau. Pe a pau. Ai mea kotoa pe. Pe tau whanonga mai ki Nusilani. Tau foki mai. Ka matai pore o me I he pomo nite. Koe tolu taha. Malanga I e fiha me iai. Vaha e valu ki e hongo fulu. Otu koloa. Ne whaka heka aki. Ki tau tolu. Me I he uafe taha ua. Ki e uafe taha tolu. Pea aho tūsi te. Ko ami e tau kawe inga. Lele. Pea kui kai koe lele noa ia. Pe koe kehepe ke lele. Pea kui kai koe lele tu umau. O kia foke whainga ia. Lele tu umau. Kai ke uia koe lele. Kai. Koe lele. Koe mavahe. Me ho tu uanga. Amen. O ku kai ke na wā mama o e kaweinga e konferenisi. Press on. Pea mo lele ke ikuna. It is action. Koe ngau e ke whai. Pea tau lele mai ai. He whiaftu site. Pule lulu. Tua pule lulu. Falaite. Pea lolo tonga katoa. Ai ue whiafi koe ni. Na aku whao. Taha e kaweinga na ere ai. Kaunanga koe ki whae fine muia Mount Roskolo. Koe ha. Ai koloa. O kuke whao ki oloto. Lea mamawhai apostol ko Paula ki Tesalonaika. Tesalonaika. Oua na atae toka ngai ai ngahi malanga. Amen. O kuau kei kai pe e au. Ai otu koloa me he konferenisi. Whakalau loto ai. Pe au toi tangi. Toi whakalahi ange e kusio. Whakalahi e ilo. Further. Tuku anke o toi ka kapatu. Kia toi ilo ku toi makeheange. Pea lea mai e lau maare kia te au. Na tō whahoko mai peia he whaiwhekau ane pō. Te umalanga e pong ini. Kana o stala pe he lau maare last week. You gonna preach on Sunday morning. Pea koeni ai koloa. O ku lea e lau maare. Amen. Na e lea he kamatanga. Pea ku kei lolo tonga rea. Pea e rea peka o wareva. Kua foki mai ho tau eiko si sukalaisi. Koi ai. O ko whakaamu, kātaki, whakaifo ki ho wholofola. Same te au hongo fulu mahiwa. Ko
Ko te au hongo fulu mahiwa o ngai same, ko e anga ko e lea whakahe pelu. This is their alphabet. Ko nau a e whahaeni. Mei he same te au tahiwa te ke lauai, ko ngai foi kupu kamata ake alpha, pe koe arifa o aloa o ki hono uoua. Aia koe rea whakahe pelu, koe nau ngahi fo i rea ABC, pe koe AFA o ku uoua. Pe koe katoa aia. Aia e to'o e ku vesi o ome Sihova hono lau marie, me ihe kupu i rea koe ia hono nima taha, ua tolu wha nima. Aia koe HE capital ai uhinga ia kia Jehovah. I he lea whakahe pelu. Aia koe vesi tolu ia ki he whanoa. Ka te uto'o pe ki vesi tolu fitu, ke tāpuni a ki e wike whakakoloa pe a tau wholaurewa whakataha i he o seni o e alo o wha ai o tua. Vesi tolu fitu ke tau lau whakataha mai ia. Tolu. Ta ofi hoku mata me he wakai ki he mea wa inga. Pea ke whaka ke a ke au iho hala. That is the prayer. That is the cry. Lele, lele ki e ikuna. Omi ki a te au e konga e tolu lalahi koe ni. Number one, koe toko tau ku kau helele, koe konga mahu inga taha your eyes. Your eyes, koe ki hata hai a lere kui kui. Koe lere kui kui, koe he taka i holoia. Ko ho lele, kua pau ke hae mea o ku tāketi ki ai ho mata. O ku mahu inga au pito ai lele, ke iai ho o tāketi, pe ko iai e mea o ku ke whamamau ki ai. Lave katoe u malanga u konga kehe kehe. That's beautiful. I was mightily blessed. Kai lea mai pela o marie. Ta ofi. Homata me e vakai ki he mea vainga. Amen. That is the great hindrance. Koe whakamamawhalahi taha ia koho tau mata. So many times when you set your goal and you say, that's my target, ngā tolo mai e whakaukau kehe kehe, ongo anga kehe kehe, ke ne hanga whakawhi atungia, ai mea kua mauholoto, pea pauholoto ki ai. Lele, lele ke ikuna. Koe ne osi ahoni, whakafolau at ho tau ngahi waka tau ta. Koe haho tāketi, koe haho palani, e makatu unga ia, i he sio homata. Koe tangata koe ku lele kene ikuna, koe to sioia ki he mamo matao. Amen? Koe ne tūbe koe ai tama koe teu ke lele, there's only one target, the finish line. Nothing else. The focus, the concentration, the heart being set, the finish line. Pea pehere pe apostolo, koe lere pe ia ke mau e pare o ku popo pe o ku osingofua. Pea ka paureva o ku fefeka pea mahu inga ke set your heart, pea ke tuku ho tau mua, pea ke lere, ke mau pe ai ki I pare whakataimi. How much more? Amen. How much more important? Koe lere koe ni talu e aho ne ui koe e si sukalaisi. Since from the day the Lord called you, na rea mai lau maari e hene se vaniti, na I kai te mo whiri au. None of us. Kako Sisu chose all of us.
We are here today because God have chosen us. Amen. Ihe siope Peteri ake siope vahekoia hono tolungo fuluma taha. Fanongo kerea whakapoto e Peteri ake. Siope tolungo fuluma taha ves uluaki. Na aku fai ai fuakawa mohoku mata. Amen. Na aku fai ai fuakawa. Koe background, pe koe pui tuata context. So many mockers criticizing Job. Lahi ngai whakawhiatungia. Whakamau hala. Kai pe he Peteri ake. Na aku fai ai fuakawa mohoku mata. Peaka kua pehe. Koe ha teu sio fia ai ha taahine. Ho rabasia rabakundara. Fai e fuakawa mohoku mata. Na e ilo pau e Peteri ake. Koe mata o ki ai e mea whakahala. Amen. Koe mata o kulava ke hala ene sio e taimila. Nei ke pehe e te vita. Ta ofi. Ngahi lo tuma e same. Hoku mata me ihe wakai ki he mea vainga. Koe hae mea vainga. He didn't go in the war. Ai koe na e tonu ke alu ai. Koe whau asi hova ke alu to the battle. He's the captain. He should be the #1 leader. Kai ha hang around at the wrong place at the wrong time. Peha sio e mata ke wakai ke mea vainga. Peha hinga. Tamate whakapo whiawaki. Wafe taha tolu. Ke tāpuni e wike lotu whakakoloa kui ai. O ku tau to whanga maari e ai. Set your heart. Amen. Ta ofi homata. Me he wakai ki e mea vainga. Koe hae mea vainga mere. Hongo lelei na e tohi e mātiu. Hongo fulu maa whae wahe. Talamai a Eva to asisu. Ko ene whakahaya himself 3 times to his disciples. Ha wasisu ke toi whakahaya ke kawakonga. O ware pe kua tu asisu. Nau mana wahe. Nau whakawhehui. Nau tete. Nau sio mai kua ha ere ato asisu e whukahi vai. Tuai e ke mo lea pita sisu. Ka pau koko ena. Whekau i mai au ke u alu atu. Tuai e ke mo wholofola sisu. Pita hau. Hopo a pita. A ewa he whukahi vai. Amen. Ka koe hae mea nai hoko. Koe hae mea nai hoko. Ake pe au. Ake ngai fumatangi. To o e mata o pita. Me he fokasi a sisu. Kai sio ia ke paloparema. Koe harewa mea nai hoko. Alu ki lalo e mo ui. Woo! Hallelujah! Lea whakapoto e wafe taha tolusias. Auckland, Tongan, ta ofi homata. Me he wakai ke mea vainga. Lahi e kakai a te ki tau tolu. Oku apulu hoolere. Koe whakatokanga i homata e mea vainga. Like this. Time gonna share a Sister Nayokai. Talaloto whakakoloa. Yeta wike lotu. I remember very well. Ene laupe tohi a ana. The word of God. So powerful.
Pea koe mo oni a hono loto. Ene whiaka ia. Mo ene whia inua. He was palome se sisu. Te wia teki mo tolu. Ma waipe. O au ke ngatanga mamani. Kai ko toki fonu pe. Fu holo pe heni. Pe ko toki fonu pe i hema. Ha potu pe. Monu ia pe whiaka ia. Mo whia inua. He kai toi ngalo e tala loto mahu inga ia ko ia he kumo. I kai ngatai. Na ne lave whelave. Mo e mahu inga e tala ngofua ko e hongo ngofua ke lau maari. I e kore. Pea ne alo tohe paanga ko ia. But listen. Ko e mea ni ne kai ki mahu inga maari e kia te au. Taimi ko ne lave kaunanga. Ke mangawe mo e tala ia koe ki he imi. Ko tokanga ia ki he mea vainga. I don't know how long ago is that. Kai ke manatu au ki ai. Manatu au ki he. He koe fola mo ui. Woo! Manatu au ki he. He oku le leie e ongongo fua ki he kore. That's the Holy Spirit. Kai ke manatu i au e ngau e te volo. Pega i lava i he pani ko hono huse pani o feina ke talaia. Pe au pehereva. Pe ka pau ko mere. Na ngau e te volo o fai e ngau e kovi ko ia. What is that to her? Koe haelele e mauai e naioka. I ene tokanga ki ai. Talma e te vita. Kauka tokanga ki he kovi hoku loto. Kai whanongo a Sihova ia. Tokanga ki he mea au aunga. Tokanga ke mea kulanga hake. Na uhovare pia he ngawe, poke ai kauimi, ave ke polisi ko ia, i kolo, he siti. Ovara sam ko tangi atu me ai, kon ku hae polisi. Fer mahal kapai ai e moni, na tau ova ko toa pe, na tala ko toa pe ki tau tolu. Ka koeni, ko mea ko tokangi ai, how long ago that thing? Mea ni ne kei pota iu, why? O ke mahu inga ia. O ki ai e mea o ku mahu inga ke tau tokanga ki ai. Ki ai e mea ia, tuku hange ke alu he vavetaha. Amen. O ku hau e tui me he whanongo, pia koe whanongo ke wholofola hea tua. Whawhetai ki a Sihova, ko nau whahamo na yoka. Whawhetai ki a Sihova, ko sami mo mere. Whawhetai ki a Sihova, ko e toko taha ko toa pe Saion e bongbong. Ka ku rea mai, ai koloa e bongbong ni, ta ofi, homa ta, me he tokanga ki he mea vainga. Amen. Pea kai ke ngata iai. Pea ne hangarewa a au hake, ai mo oni ko ia honoloto. Pea ke whaka hake au, iho ngahi hala. That's a cry of my heart. Koe tau afe tātolu, ko mereni. Teu ke mau o mai ki he lotu, ta he weekend, pe mai taha o foha kia te au. He kai te malawa mau he kai mea kai, moma ki family, pau tang hai mea koko ko raksia si foko api. O oku ia ki whakatamaki ta whaakoe, ia ki whakatamaki ta whaakoe, pia ku ha moha. Siasi, na e whakahaware wa he lau maari hoku ngutu, ake rea koe ni. Foha, koe tuutu uniko toa pe kuo tala e he whaiwhekau, ku osi set my heart ke follow. E iai pe ahoia te ke toe lava alu ke swimming poolu. E iai pe aho te ke toe lava whai ho ngafa ki a mea, mo mea. Ka o ka pau kua tala ha tūtūni e he pania e o tua. Go for it! Ko lele ia ke ikuna. Ko e mo ui talango fua kakato. Hala tata hawa pentaha uri siasi. O kui hene lotonga o ato nai. Ke ne whakamooni e kuvete i hono ao e bongbongi ni. Nai ongo ki hoku loto.
Kana kai ke o fielea. Na fai ka hoko. Kwa whakaloto si ho mau ki family. Pe ko mau ki si asi. Pe au tangere wa he poko ia. Kai ke wange mo he ki hoku lau mata. Kau folahi au he au e otua. Sisu. Hala ni mai koe ni. Nau whanongu kia vai whika Daniela. Na ne wahe mea tatau. Mea ni koe o tua mou I koe o ko tau hianga tonu ki ai. Ko whai whinga he aho moe po. Ke tonu mou tau. Mo whinangalo. Mea ni te keri aki au. Whangi moko puna. Whanau. Whie alu ke pou ho ngawe. Ka inga maa ke peke aho no hoko. Mau mai e ku meiri. Ta koe o ki ai pe kuki a kau ni kei ko hanga ia whakatoka ngai. Mau mai o tala mai, this is available. Ko hiki hoku ni mahalo sisu. Whawhetai lai. Talange tangata eki, koe o tua lele. Tau whaalea pe o tua lele I ka inga. Pe a ake mai pe haki pe au, pe a more e tau tui. Kai. Koe mene talanga e sisu, pita e tuku a wheho whakatae tui. Tui! Pea e malawa e mea kotoa pe. Ka inga na ununu atu, veke, to e wahe hongo fulu e tapu aki koe ni, koe kuri he pongpongi ni, whakatau mai alanga I he mi, kumi mai e mire mila, steiki, panga ni mango fulu, ngahi fie sop sui, alu moe lava, hono I kai whakalat, o mia ne afi, fie whangi moko puna, fie moe whanau. Lere ke ikuna. O ko si pau ki ai hoku loto, pea kou kore whamare mole sias. Kou tui koe tau eni, o e tau whe whakawai aki. Kou hau pea neo tau tue. O si whiri hoku loto a wheitu koe ni. Nea ngope nā mau mei mau mohe aneu. Nea e petu ko tā nei tānge. Puna ki o lunga. Nā mohe mololo hea mea. Hau fie ke whale o si hawa. Mo ilo ka inga. Tau hau. Mo loto whakatau ki lana. We need to humble ourselves. Koe o tua mau whaunga ia. Kei whainga tāke ne mana ia toho aki e kakai. He can fill this house. Ka kune fie maupe ia mo oni me totonu. Ne fie maupe ia ke oua nā tau he. Pea oua nā tau pore. Ka e tuku ke mo oni be. Pea ke langi ia toko taha beho no hua wha. Fuakawa whakapoto asi ope. Tika ke tau lau e wholofola na e he pe te riage. I kai au pita. Ko wako le soni lahi. Me pe te riage koe ni. Every day he committed himself to pray for his whole house, for his own children. Pray for the family. Pea ne pehe na kuoanga hala. Hataha e ku whanau. Kau mou hanga atu au he. Me alere ki tau wakawakai I ki tau tolu. Me alere I maupe talamai apostolo ko Paula. Tokanga maupe ki he mea maha ulalo. Owa te ke tokanga ki he mea maha. Tokanga maupe ke liho moi. Tokanga maupe ki he mea maha ulalo. He koe otua ia. Tene whaiho tau hiki hake. Tohi koe e kosperiasione vai ua fulu mataha. Ama manaki en ke tutuki e kosi isu kalaisi. Fononga ma si isu pa ne whangamatala. Whelave I pea moe. Teu ke pekia he kolosi. Toi unu aki ai pea pita koe mea tatau pe. Talange pita. Pea koe hae mea e whai. Ki a te ia nani tene lava ki I koe. Ka inga koe tari Maria e apostolo. Koe tari Maria sisu ki apostolo koe ni talange sisu pita. Ka pau kohoku loto ke u whekau kene tari kai ouareva ke u foki mai. What is that to thee? Follow me. Amen. Amen. Koe loto whaka lele ia ke ikuna.
O te ke lere koe mo ke toe tokanga. Talange e pita. Koe mea ko ho ofa angana e whaaki mau pea sione ki ho whatawhata. Tange sisu. Pita. Don't worry about it. Just follow me. Wafeta tolu. Just follow. Hallelujah. Tuku be fai fekau ke fai fekau. Tuku be palestini ke palestini. Tuku be poate ke poate. Follow. Pe enga holo leva e taulele. Poini whakao si. Konga pe hono ua. Lea maari e koe na whai e te vita. Pe ake. Whakaake ake au. Iho hala. Amen. Whakaake ake au. Koe whakaake ake. Lea kia e ni mango fulu mātaho e sāme. Ko eni ai wheilau lau hei kai ke tae tokai e sihova. Ko e hāmere, ko e loto la vea mo e lau maari e mawhesi fesi. Amen. Ko e loto la vea mo e lau maari e mawhesi fesi. Ko e pore e wawheta tolu. Ka pau tau fie mau. Ke tau lere ke tau ikuna. Be a people who knows how to humble ourselves before the sight of the Lord. Alukilalo. Kaya mea yau kai ke ikuna. He kuwhafotunga. Forget it. Eva vetaha. Tuanga mere koe kakano. Tuanga mere koe angahala. Sio koe kia sisu. Koe ka matanga. Moe ngatanga. Oe tautui. Hallelujah. Kapau ku vai ho toko wa. Halatu. Sister. Be bold. Koe aho penia o ngongorerei. Kai ko hatoe aho enia. Ke tau toe lau. Kapau na epeka. No. No more. Tanu koto aia. Hallelujah. Na lave kia e taho ngahi vahe. Koe amareki. Pe koe isi pite koe ni. Te mou wa kai ki ai. He kai ki mou toe mamata ki ai. O lau i kuonga. Kai ke hato fi ai o e kakano ia koe moau. Kai ke hato fi ai o e angahala ia koe moau. Hallelujah. Whakake ake au. Toi whakake ake pe. Tau lotu. Tamai. Mau whamalo me loto hounga. Oh. Oh. Toi ala mai. Mau ta utu atu. Koe humble people. Mau fie mau e ala mai ho tau kupu alofa. Oh Lord. Oh Lord. Toi ala mai pe. Toi ala mai pe. Toi ala mai pe. Neo. Neo ngobe mau vai vai. Neo ngobe mau to mau mo. Neo ngobe mau utu malilingi. Kaku mau ho mau loto. Sisu te mau toi alu ki ai. Koko epi mea ele ai mau itaka. O wana ki tuku anga ki mau to. Koe fufalau ia ku lolo. Pia koe mahai au ku pia utamo. Tau beia ke tau whakaua. Koe waka vai fu ke whai beia heu. Oh, nama kunda nama. A fei tau lalo lau mari maoni on. Kou nai ki mahtolu he pongi whakakoloa koe ni. Tuku ange ke ngangana e me au fie mau ke ngangana. Tuku ange tamate e me au fie mau ke tamate. Tuku ange whakangalo e me au fie mau ke whakangaloi. Pea tuku ange ke mau unu atu. I loto mo oni. Mo loto apasia ke ateko. Hunda namaku. Ke ongo lele i pe ho huafa. Ia sisu kalais be ko alo. Ka go mau whakamo. Amen. Tuang ke vai whekau. Hene whakaos.
Bless the Lord. Bless the Lord. Hallelujah. Glory be to God. Kay kiwilo kia te koe pongpongini ka. Kia te au hanga mea ku whahoko he. Whae koe ni he pongpongini o ku. Koe tau whao ia koe ni koe tau o whao. Hallelujah. Peo pau ke to hiki ho tokanga au ke mea ku whao. Ko pau ke hiki ho loto mo yanga hoto. Ne o si lave I loi pia uia he fui ahe whaa koen me ahe nima kua hiri ange. O si lea mai ki ka te au ka whine I kiu whi mau ki ne o mai wholofola pongpongini. Koe ahoin ke hiki haki ai ho whaataki ai. Ka pai ke ki aha hohori e te koe ke si toi mau atu ki he loloto. O lau maari e maneoni o tua, he keipiti ki toi whakatako e, he keipiti ki toi mau atu. Pongpongini ke te ki tau tolu o kone ofe ina ki tau ua. Ha mea o ke fōu ai, ha mea o ke whamamau, ha mea o ke tokanga ki ai, ha mea o mo ua ki ai. Anga holoto he pongpongini. Koe sio ia koe kulea me kai wholofola he pongpongini ke te ki tau tolu. Hallelujah. Whawheto tau tupe munu. Ka tako meha ki o lunga. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Whawhe kau hiva. Glory be to God. Blessed Lord. O hiva be hiva ko ia. O te siu ko ki tawha. O te siu ki hai mo hai. O mea ko aunga ki o lau maari e whamamau. Ki sisu hangi ko kawenga ko i ta wiki lotu. Ko ia mea ka kamataanga mo ngata. E tau tui he pongpong ko ni. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Oh Lord God, hallelujah, Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Laksa pateni, tau wafe o fumatolo. Bifam ke fai hau firi, yai ho tuku lolo, yai ho tuku pāki, yai ho whatoki lalo I tuunga, na I kaiti ki au sia ki mua. Whainga maria kua ki taua ia he pongpongini. Whatake e ko sisu kalai sige ngau mai ho loto he pongpongini. Hallelujah. Pau ke tari wholofola he pongpongini. Hallelujah. O ko tari whaka e meni ke wholofola he pongpongini. Ilo e whapapau ko re o offai o tua ke te tau tōre pongpongini sias. Hallelujah. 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 O nunu mai ke ori take ta kau ngā tu whakatahe. Jesus. Eiki koe mau lotu kia koe e ke whio mai. Iho kakai na ke ui mai ka moui. He ko koe hala mo oni. Toi ala mai eiki Aki ho o mesi Heiki koe mau lotu kia koe Ke kea whio mai I o kakai Na ke ui mai mo Hallelujah. E koe hala mo oni. O e mo ui. Toi ala mai eiki. Yes, Lord. Aki o mesi. Hallelujah. O kumau puno o tangi atu ki o fofo.
Antonga kotoa. Hallelujah. Glory be to God. Koe whakake akepe. Bless the Lord. Koe whakake akepe. Hallelujah. Hallelujah. Kuni afio I holoto. Kuni afio I me bueno ke pe ngakai. Hallelujah. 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 Blessed Lord. Blessed Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Bless the Lord, bless the Lord, bless the Lord. Malo eiki of Afion. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Lord. Hallelujah. Kamata lerei utau ia I he ta'u kori. Hallelujah, hallelujah. Tangata eiki mo fine eiki. Dalavou mo fine mui. Hou afio I he otua haloto mo pungini. Oh Lord, kune afio. Hallelujah. Oh Lord God. Hallelujah. Thank you, Lord, for your voice. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Jesus. Oh Lord God. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Holy Spirit, Holy Spirit. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Father God, oh Lord, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, I need thee. Holy Spirit, I need thee. Holy Spirit, I need. I need thee, oh Lord. I need thee, oh Lord. Touch your people, oh Lord. Touch your people. Touch your people. Oh Lord, Allah silote dota hagodobe. Oh Lord, for phone moye dota hagodobe. For phone moye dota hagodobe. Thank you, Lord, for your voice. Thank you, Lord. Thank you, Father. We thank you. We thank you.
malo ia hore o fai o fa malo ia lo loto lotonga ta mai hallelujah o tua lava me o tua iko fa veta isisu re ofa e matolo malo sisu Oh Lord, Jesus. Oh Lord, oh Lord. Jesus, hallelujah. Jesus. Malo iki, malo ona kilau ko tayo mimore, tatuhi ore. Hallelujah, Lord. Oh Lord God, hallelujah. Oh Lord Jesus, hallelujah. Oh, Lord God, Yes, Lord, hallelujah. E mai ka mau tu be bung pogini. Kore o ofa ke ding mau tolu. Ke
to'o e mau toka ngā mea toi mea. Hoko i koe muna, hoko i koe vainga. Hoko i kini ue sia e mau whakamamau ki a Fiona. Whamore more ia ki mau tōlu, e mau tōnou nou i e pungpungini. Whamore more ia ki mu e tūnga ku mau ia i e tamai. O ku ki a Fio i e mu i e tō taha whawhoi tui tui kono kotoa me. Ke a Fio i me au nau siwhi hanga hanga i mo ia. Ke a Fio i e koe me au nau fōua i. O ku ke ilo i e kafo. Ku ke a Fio i e mamahi mo kona e tamai. O maurea whataha mo sāme i e pupongis. Toi ala mai mua eiki o toi whakake ake mea ki mau tōle pupongi. Whai tāpua kina pa ke whafoki o kauna ngā whatatau mo palo mesi. Hoko ato mea ngāue a ki e ta mai. Hallelujah. Holo i vi, holo i malo higi. Ngā koe lau maria a Fiona ke hoko i a koe whaka i via. Hoko i ke whakawhetongi e malo hi e ta mai. Whakakato whai whakamui a Fiona ki a te ia e pupongi ni sisi. Whai tāpua kina ke tau lofu. Hallelujah. Hoko a te malanga. E whakaongongo, e whakamamau, e whakatokanga ki a te koe. E mau taumu a lere e tau koe ni koe lere ki hei kūna e tamai. Whai tāpua kina ke mua e mo ia whai whikau nau whahuga mana i oka e tamai. Oh Lord, may they grow in your presence, oh Lord. Hallelujah. Tuke tupre kina e na mo'ui. Hallelujah. I a Fiona ki mi e nau ki e nau. Oh Lord, I'm hard to Fiona sisu. Si kau tangata eiki, ma fina eiki ko to me sayone. Ki nau tolu ko to pe nau tu i he orita i e pongpong ko ni sisu. Mo ilo e wai ho nau loto e nau fieta foki o tari o folofola e pongpong ini. E nau whatokanga ki e mooni hore o e tamai. E o kuke o fai e nau mo ui. Hallelujah. Alasi mo i to taho to pe sisu. Tua mo ke mau foki, uiai e kovinani te fo o. Uiai e whakatokanga o fo. Uiai e a ke mau le o mo lotu ki a Fiona. Mo ilo i ke tukuia ke mau whanonga ki a i he kamata anga e tau koe ni sisu. Hallelujah. Koe mau sio mo mau whakatokanga ki e whamamau ki a Fiona. Pia ki to'o e mahatoe me au malawa ki hoko ke whare veia i mau tau ki a Fiona. Whakai o whatatau ho palome siki ho kakai e ta mai. Whai tau pe kina ka mau ka mātuku me ho sai o ne pumpongini. Ki mau aloatu he malumalo he keresi alo ofa me o kukufua e Fiona sisu. Kai ngalo he mau lotu e takata e ki e televiso ne kune malanga atua e ta mai. Oh Lord, me ngau e akia he fonga. Oh Lord. O fonga. O kuiai e au sia o te loloto ake he Fiona sisu. Oh Lord Jesus, bless each and every one in the house of the Lord. Hallelujah. Tō taho tō peuni ahia o sai o ne pungpungini. E ne hongo e uiai e mo oni e lotolotonga e a Fiona sisu. Whai tāpui kina e mau mo ui e ki. Me laita ke sita hai. Hallelujah. Pe mau fia ke whafoki atu pe nau e gloria. Ke a au be e pungpungini e utau pe mo e a Fiona. Mo korda mena fu alo sisu klaisi. Kāka ho mau wha mo ui. Amen. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Jesus.